To aphrangsi nelimen ke Jirsong Rongphar, Duarbagori constituency along publicity secretary nelimen ke Jirsong Rongphar lo. Neli publicity secretary si keklem Duarbagori along. Lasi neli bisi ahokpet alam kethanji ba Congress atum aphan kepachiniji alamthe do. Lasi neli Congress atum aphan kepachiniji alam ke lapulo, ilitum Congress atum along kedo akorte atum, ale alangtum aning ketheji athai ave Congress along ke. Athe Congress along non alangli Joyram Engleng akehai ke lake BJP along CM kejutang pensi ilitum alangtum Congress along kevang. Lasi Congress along alangli kevang pen ke Congress atum aning ketheji athai dolang ma avelo pu abang ke ilitum matha parsikpik nanglang. Alangli Joyram Engleng kevang pen chiklo jon phothrok ne aphrang pen vanglo, non alangli CM, alangli to MP aticket longlo, alangli kevang pen Tuliram Ronghang pen kopine understanding kedo ajoine si pini Klengdun Ingti Assam along ke, Assam district along ke alangli kopine arpu thetan do, district along si lake. Taho Assam along dei, state along. Seta alangli Klengdun Ingti aphan ta alangli ke BJP toidunpo. Lapen ako dothulang Congress along keklem barim alangli Rajen Ingti akehai aphan ta alangli tumi tumi dik akba ko BJP along toidunpo. Pulo tangte Joyram Engleng kevang pensi Congress along chipri punlo. Pura Joyram Engleng aphan Congress aticket kelong pen komatsi aning kethe athai dolang tadi. Ili te ilitum chinivek nang laso alam abang. Congress atum aphan aning kethe atum aphansi neli pudamji lake. Bisi ba. Athe Joyram Engleng ke lake BJP along amonit, BJP alongsi doji, lake ticket longle pu ajoine pen alangtum kopine understanding do ajoine si Congress along ticket aphansi alangli kevanglo, seta Congress along kedo amonit aphan ta BJP amonit alang ke ahokpet pusi BJP along chetoidun laplo pusi neli ahin pen kachini ba kadokave arat pen chini nangji lake. Lasi Klengdun Ingti aphan nangli toidunpo lo, Hanjanglangso along pasurrender dunpo lo ke di. Ako non Rajen Ingti aphan ta le Deithor along alangliphan pasurrender dunpo lo ke di. Lasi Congress along kedo arat atum alanglitum asap puta Congress aparty aphan aning ketheji athai amatsi ave lake. Alangli ke already amethang amonit aphan chetoibomlo, arlo arlo pen chetoibomlo. Athe lake BJP a-agent pina. Lake BJP along CM kejutang amonit, BJP along kedo amonit pinak pusi alangli along kedo active active amonit aphan ke alangli chetoidun laplo lake. Lasi neli ahin pen Congress atum pachini alamthe ke lahelo. Congress along aning kethedun atum dolang pusi Congress along ning thenanglo, athe a-leader amatsi chokche, alanglitum arlo arlo pen amonit si jorbomlo ke ante. Lasi Congress along aning kethe avedet ra, ba aning kethe doji ta akam avelo, a-leader leader atum chetoidun-etlo pusi Joyram Engleng akehai abang ke aning kedokji ta akam avelo, lasi pini arni si apor dolang pusi penap arni apor baji 6 pen ilitum baji 5 an apor do pusi laso angbong ilitum ningve bana ta apor dolang kachelara, ilitum khei along nang-arjapdunnoi, khei kesung along nangdodunnoi, lasi Sar J.I. Kathar aphan kisi arjan along number 4 along aber pen Sar J.I. Kathar aphan bernoi pusi neli Congress arat atum chiningri. Alangtum a-leader amatsi chokche, chongthui sarpo, alangtum angbongsi abisi ok chingtipbomlo, chetoidunbomlo, pajutbomlo pusi a-leader amatsi avedetlo. Rajen Ingti ta avelo, Klengdun Ingti ta avelo, Roton Ingti ta lata 2 number. Konama amoi kanglum si latum ke kedo. Khei kesung along karjapji amonit si kali lake. Jongsi ahok hak, khei kesung along, rat akesung, itum Karbi akhei atum kesung, inglong aso rat akesung pu kachini asonte Rajen Ingti akhei pini ilitum regional along vangji pulo ke ante. Vang ma, vangde. Athe lake Rajen Ingti ke lake BJP along kechetedunde pu abang lo, pini pi pusi BJP along chepa-ong lang de lake. Latum ke konama amoi kanglum, konama tangka lasi chinichok. Lasi neli ahin pen kepachini ke Congress arat atum ningve angbong apor dolang, penap adap apor dolang, aning chelarnoi. Khei akesung along arjapdunnoi, ilitum sung rapetji, duk rapetji, non ilitum BJP atum abang ke chepahaidun ale kopilo ante. Laso ajoine ta ilitum dolang, non pini BJP pen atum Karbi hian atum regional puno, Congress puno, ASDC puno, chebhong re ba, chechok re ba lama. Pini Richard Tokbi Momin abang ke pahai ajoine ilitum constituency nangthalo. Pini non itum MP election abang ilitum Duarbagori kalidetlo ke ante. Socheng Dhenta pinanglo bo. Non ilitum BJP pen tu cheteng chechok re pulo ma ante. Puthai detlo ke ante. Sung rapetji. Lasi laso kesung avedetji aphan pulote itum Sar J.I. Kathar aphan kisi arjan along vote joknoi, penap angbong ilitum apor dolang, alangliphan jok pen pahaipo pusi neli ta ning thedo, alangtum ta aning chelarji apar monit angthin pinak pusi alangtum ning chelarvekji, lata neli ning thedolo. Lasi alangtum ma kadokave Congress arat lapen BJP atum aphan choningri thuvai phak lo ke.